Rahmatullah, saya mau bertanya, bolehkah mahar saat pernikahan itu hanya dengan surah Ar-Rahman? Kenapa kayak gini? Surah Ar-Rahman. Gimana? Teungoh ngetren nyoe. Anak-anak jeleumèt. Jadi free, gratis. Jadi surah Ar-Rahman geubaca lé lakoe. Gimana, gimana? Dengan maharnya membaca Ar-Rahman. Masalah nikah disebut jeleumèt, hana disebut jeleumèt, sah. Sah nikah. Cuma meunyoe hana disebut jeleumèt, hana disebut jeleumèt, nyoe keunong jeleumèt Mesir. Tapi meunyoe disebut barang nyang kon berharga, watèe dipeugah mas kawin ataupun mahar itu adalah aqal mutamawwal, sikureueng-kureueng nyang berharga. Tapi kalau lakoe geubaca keudroe Ar-Rahman Ar-Rahim, kon hana yum Ar-Rahman. Yum, bukan yum keudeh uroe dudoe kan. Di sinoe bukan harta. Sikureueng-kureueng meuharga ni sikureueng-kureueng harta. Nyan bukan harta. Nyan hana yum, Ar-Rahman hana yum, hai taboh yum nyan. Hai taboh yum. Jadi sah nikah. Ha. Cuma peue wajéb jeulamé miseue. Nyoe ka jeupeumah ka jeuet nyan, hana payah lé bayeue. Ha, sama dengan Said Ar-Rahman itu adalah jeulamé pré. Nyan nyang keuku. Jadi sah nikah, sabab jeulamé nyan hana jeuet keu wajéb. Hana jeuet keu syarat. Cuma hak ureueng inong. Hak ureueng inong nyan han jeuet geupeupré lé ureueng agam. Han jeuet geupeupré lé ayah jih. Adak tu, adak ayah jih nyoe mujbir, han jeuet Ar-Rahman keu jeulamé. Meusti harga pasaran nyang geuboh keu jeulamé. Meunyoe diyueb harga pasaran, bèk tanyong bak droe lah, sabab jeulamé hak ureueng inong nyan, kon hak lakoe, kon hak ayah. Ayah nyang hak peunikah, jeulamé hak peurumoh. Jadi, meuleueh harga pasaran, payah persetujuan bak ureueng inong, droe keu jeuet, bang, kak keu jeuet inoe jeulamé, droe keu jeuet inoe jeulamé, jeuet, jeuet, inoe keu nama Ar-Rahman tu jeuet keu, nyan baru boleh. Tapi bina persetujuan ureueng inong. Nyoe ureueng inong hana setuju, ya han sah. Han sah peue? Dan han sah nikah, nikah sah. Cuman han sah peuleueh bunoe, han sah ngon Ar-Rahman mantong, payah jok jeulamé miseue. Kembali kepada jeulamé miseue. Jeulamé miseue baru berlaku watèe na terjadi cekcok atau Nyang keu, nyang ka terjadi cekcok. Di ayah ka ngon Ar-Rahman, di aneuk inong han tueng lom Ar-Rahman. Nyan ka wajéb di jeulamé miseue. Langsung.